Arkadaşlar merhaba, ben Server, mühendisim, İzmir'de yaşıyorum. Yaşamımda radikal bir değişiklik yaparak karavanda tam zamanlı olarak yaşamaya karar verdim. Bu karavan fikrinin nasıl ortaya çıktığını ileriki bölümlerde anlatayım. Bu kanalda yayınlayacağım videoları araç seçimi, mekanik tadilat işleri, kaporta boya işleri, elektrik işleri, gaz tesisatı, gibi ana başlıklar altında toplayarak anlatacağım ki konu bütünlüğü sağlansın. Bu karavan yapımı videolarının en sonunda da ortaya çıkan maliyetleri çıkararak sizlerle paylaşacağım. Devam videolarında ise artık fırsat buldukça gezip görebildiğim yerleri sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk olarak nasıl bir karavan seçtiğimi, bu seçimimi nelerin etkilediğini kısaca anlatayım. Ben karavan ile tam zamanlı bir yaşam düşündüğümden İç hacmi büyük araçlara ilgi duydum. Tabii geçmişimde çadırlı kamp yaptığım, yine bisikletimle çadırlı kısa geziler yaptığım oldu. Ancak karavanla tam zamanlı bir gezgin yaşamı hedefleyince insan biraz konfor istemiyor değil. Küçük araçlarla da tam zamanlı gezenler, yaşayanlar var. Bence bu tamamen kişisel tercihlerle ilgili. Her iki tercihinde bakış açısına göre artıları ve eksileri var. Bu konu başlı başına ayrı bir video konusu olduğundan bu kısmı geçip o meşhur soruyu sormakla işe başlayalım. Moto karavan mı, çekme karavan mı? Ben her iki grup aracı hem fuar alanlarında hem de kamp alanlarında gördüm. En son İstanbul Expo Kamp Karavan Fuarı'ndan aldığım görüntülere bakalım şimdi. Geçerliymiş. Evet, Caretta Uncle modeli. Kesinlikle beklentinin çok üzerinde bir karavan. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Bu Eriba, Alman yapımı Himmer alt grubunun karavanıymış. Gayet kullanışlı. En sevdiğimiz kısmı da şurası. Oturma alanının üst tarafında bir yatak var. Bunu mekanik olarak aşağı indirebiliyoruz. Mekanik olması daha bir avantaj. Motorlu bir sistem olsa belki tamiriyle falan uğraşmanız gerekirdi. Evet, gayet ferah. 2.18 genişliği var bunun. Şurası. Bu arada dışarıda Rusça bir şarkı çalıyor. Evet, gayet güzel. Bu da Pino karavan. Evet. İç hacmi çok geniş. Şurada şöyle güzellik var, aşağısı depo olarak ya da yatak olarak organize edilebiliyor. Burada da tuvalet duş var, bayağı büyük tuvalet duş var. Dolap eksiği var sadece. Burada da evet mutfak küçük şey grubu. Yine ambiyans ışıkları ortama şey vermiş burada. Ne onun ismi? Genişlik duygusu hissi vermiş. Buzdolabı var. Karavanların
çok ferah iç hacimleri, motokaravanların ise daracık iç hacimleri olması sebebiyle daha çok çekme karavan arayışındayım. İşlerinden artık kalan zamanımın çoğunda çekme karavan, ara sıra da motokaravan baktım. Uzun bir süre netteki ilanlar, fiyat karşılaştırmaları, Türkiye'deki 3 ana firmanın tüm video tanıtımlarını izledim. Nette yine çok faydalı olan, bazı üyelerinin ciddi emekler harcadığı forumları takip etmeye başladım. Çekme karavanların her biri diğerinden daha güzel. Tam hayal ettiğim gibi karavanlar olduğunu düşünüyordum. Ancak bu tatlı hayaller birkaç sebep yüzünden suya düştü. Sıralarsam birincisi, çekme karavan ile dikkat çekmeden bir kamp alanına girmeden konaklamanın zor olduğunu fark ettim. Ben karavanla sürekli yaşayacağım için kamp alanlarına bağlı kalmak istemedim. Arada olmaz mı? Olur tabii, güzel de olur. İkincisi, araç artı çekme karavan maliyet olarak düşünüldüğünde çok tuzlu. Hele ki bu pandemi süreci ve Türk lirasının yabancı para birimleri karşısında tarihi sayılabilecek değer kaybetmesi bu kombinasyonun tadını iyice kaçırdı. Üçüncüsü, araç artı çekme karavan ikilisi çok uzun. Modeline göre değişse de benim gibi büyük hacim istiyorsanız yolda 12-13 metrelik bir uzunluğa sahip oluyorsunuz. Bana mobil bir seçenek olarak gelmedi. Daha başka sebepler olsa da temelde bu üç sebep yüzünden çekme karavandan vazgeçtim. Peki geriye kalan motokaravan seçeneğindeki araçlar dar, bol, sıkıcı değiller mi? Özellikle de kış aylarında. Motokaravanda bir diğer handikap ise malum vergi kanunlarımız yüzünden karavanlardan alınan uçuk vergilerden kaçınmak için en az 5 yaşında bir araç alma zorunluluğu. Peki 5 yaşından temiz bir araç bulma meselesi? Burada hatırlatmakta fayda var. Bu tür araçlar genelde ticari amaçlar için kullanılıyor. Çoğunlukla da yüksek kilometre ve sahipleri hor kullanıyorlar. Temizi denk gelir mi? Bence şans işi. Şimdi motokaravanda da bir sürü handikap var. Peki hangisini seçeceğiz? Tahmin ediyorum birçoğumuz gibi seçim yapılıncaya kadar bu soru bizi meşgul edecek. Ancak ben seçimimi yaptım. Artık bu soruyu kendime sormuyorum. Az önce açıkladığım her iki tip karavan için kendimce ortak bir özelliği olarak gördüğüm büyük iç hacim arayışımın motokaravanda da olabileceğini fark ettim. Bu karavan kültürü yurt dışında bizden kat kat ileride olduğundan izlediğim yabancı videoların büyük bir kısmı otobüsten karavana dönüşüm videoları olmaya başladı. Bence 12-13 metrelik devasa araçlar hem satın alma fiyatı olarak pahalılar, hem mobil değiller, hem de çok yakıt tüketiyorlar. Peki 12-13 metrelik bu devasa otobüslerin yerine 8-9 metrelik bir halk otobüsü olmaz mı? Genelde motokaravan denince akla ilk gelen PSA grubu, Ford Transit, Fiat Ducato vesaire gibi araçlar oluyor. Halbuki bu araçların uzunluğu 7-7,5 metre civarında. Yani 9 metrelik bir halk otobüsü bunlardan 2 metre kadar daha uzun. Hepsi bu kadar. Halk otobüsleri yere yakınlar. Birkaç basamak ile içeri girebiliyorsunuz. Panelvan araçta yapanlar bilirler. Her eşyanın ağırlığını ince ince hesaplamak zorundasınız ki toplam 3500 kilogram sınırını aşmayasınız. Benim aldığım halk otobüsünün boş ağırlığı 5 ton. Azami ağırlığı ise 13 ton. Yani teoride 8 ton yükleme yapılabilir. Bu sayede 100-200 litrelik temiz kirli su yerine ton miktarında depolama alanlarınız olabilir. Bu şekilde karavancılığın en sıkıntılı işlerinden sık aralıklarla su arama, atık boşaltma dertlerinden kurtuluyorsunuz. Bir diğer önemli konu olan yakıt tüketimi ile ilgili olarak ise benim almış olduğum bu araç ile 100 kilometrede 16 litre yakıt tüketimim oldu. Bu da çok kilometre yapılmayacaklar için gayet ideal. Bu sebeplerle benim için halk otobüsü en mantıklı seçim oldu. Sarı renkli malum internet sitesinde ve bulabildiğim diğer internet sitelerinde arayışa girdim. Kendimce uygun olduğunu düşündüğüm aracı bulunca da Bursa'ya gidip aracı test ettim. Test sonrasında araç sahipleriyle anlaşıp aracı almaya karar verdim. Şimdi ilk test sürüş videosunu izleyelim. Araç aktif olarak çalıştığından sahipleri aracı ancak ay sonu verebileceklerini söylediler. Aracın sahipleri ay sonuna doğru beni arayıp aracı teslim alabileceğimi belirtince yeniden Bursa'ya giderek aracı ekspertiz için Bursa'daki Geyik Dizel isimli servise aldım. Serviste ustayla birlikte başka bir test sürüşü daha yaptık. Onun da videosunu izleyip devam ediyoruz. Çekelim. Video arkadaşımsın böyle çektim. Bir şey olmaz.
İlk karavan maceramız. Bu arkadaşı alacağız. Usta şimdi arabaya bakıyor. Mükemmel geçiyor yani. Yani sıkıntı yok. Ne alışkanlık yani. Devam. Alışırsan ama yapılacağı da varsa basit bir şeyse yaptıralım yani. Sağdan çık abi. Sağdan. Bütün sinyaller, lambalar hepsi çalışıyor. Hepsi. Yeni kendi mahalleden mi geçtiler? Evet. Sağdan mı abi? Sağdan al sağdan. Biraz bas bakalım. Oyna var mı? Direkt sonra titreme var mı? Sağa sola çekme var mı? Araba gözüyor mu orada? Görüyor musun? Gezmek falan bak. Sağ sol filan yok. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Dengeli değil mi abi? Sıkıntı yok. Güzel. Sıkıntı yok. Bir şey yok. Sağdan mı? Devam. Hadi. İyi. Çok iyi. Görüyor musun? Nasıl? Herhangi bir ses Bakıyor daha yok. araba. He? Arabanın yüreklerinde bir sıkıntı yok. Zaten hep siz yapmışsınız. Aynen biz yapıyoruz. Bakımdan her şeyi. Sağdan güzel. Yok. Balatalarına falan. Orada bakarız aldıklarına. Şu vites düzelir mi? O biraz dördüncü viteste biraz sıkıntı var diyor usta. Nasıl? Dördüncü viteste biraz Gene sıkıntı sağ var. mı? Hocam bakarım. Ya, soldan. Soldan zaten 200 metre ileride. Ustanın da olumlu şeyler söylemesiyle aracı almaya karar verdim. Böylelikle bu aracın ikinci sahibi ben olmuş oldum. Şimdi sıra aracı Bursa'dan İzmir'e getirmede ama benim henüz D sınıfı ehliyetim yok. Sağ olsun bu konuda Ramazan abi yardımcı oldu. Buradan ona tekrar teşekkür ediyorum. Arkadaşlar bu ilk videom şimdilik bu kadar. Amacım kendi karavanlarını kendileri yapmak isteyenlere cesaret vermek ve öğrenme sürecinde bu işleri bilen izleyicilerden destek almak. Gelecek videoda aracın İzmir 5. Sanayi'deki mekanik bakım tamir sürecini anlatacağım. Sonraki seriye kadar şimdilik hoşça kalın.